¿Qué tal, queridos niños? ¿Cómo están los niños de 4 añitos? Sofía, Romina, Sebastián y James. El día de hoy, como siempre, empezando un nuevo día de esta linda semana donde vamos a trabajar y aprender muchos temas. Empezamos, como siempre, con el curso de comunicación y vamos a leer fuerte y claro nuestro silabario. ¡Empezamos! A ver, mano, ma, me, mi, mo, mu. Sapo, sa, se, si, so, su. Lana, la, le, li, lo, lu. Pala, pa, pe, pi, po, pu. Naranja, na, ne, ni, no, nu. Taza, ta, te, ti, to, tu. Dado, da, de, di, do, du. Aro, ra, re, ri, ro, ru. Muy bien, aquí estoy. El día de hoy vamos a aprender el tema de sonidos fuertes y sonidos débiles. Para ello tenemos que estar bien atentos. ¿Qué sentido de mi cuerpo voy a usar para escuchar los sonidos? El sentido del oído. Muy bien, entonces tengo que estar bien atento. A ver, por aquí, ¿qué tendré? ¡Tarán! Es un cepillo de dientes, ¿no? Vamos a escuchar, a ver, escuchen. Lo estoy moviendo. ¿Suena? No, ¿verdad? A ver. Por ahí un poquito que lo estoy golpeando con mi dedo. A ver, vamos a ver otro. ¿Qué tenemos acá? Un tambor. ¡Sí! Este suena fuerte. Tiene un sonido muy fuerte. A ver. ¿Qué será esto? Es una pista de carritos. ¿No suena? Ahí está. Ah, sí tiene un sonidito, ¿no? ¿Lo escucha? Sí. Pero ¿y si lo comparo con este? Exacto, el tambor suena fuerte y esta pista suena débil, ¿no? A ver, ¿qué tendré por acá? Un vaso. También hay un sonido, ¿no? Y sí, es un sonido fuerte, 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 fuerte. A ver, si de repente también... Son 2 cucharas, ¿ah? 2 cucharas. ¿Cuál suena más fuerte? ¿Si golpeo 2 cucharas o golpeo el vaso? El vaso con la cuchara suena más fuerte. Y las 2 cucharas suenan más débiles. Asimismo, chicos, hay sonidos en todas las cosas, sino que hay sonidos más fuertes y sonidos más débiles. A ver, acá tengo unas maracas. Estas maracas, ¿cómo suenan si las comparo con esta? ¿Ves? Exacto. Esta maraca suena más fuerte y esta suena más débil, ¿no? Estamos escuchando, ¿ah? Y a ver, por acá, ¿qué tenemos por acá? Una pandereta, ¿no? También tenía un sonido fuerte. ¿Y esto? ¡Wow! Esta es una matraca. También hay un sonido fuerte. Muy bien. Entonces lo que estamos haciendo hoy día es identificar estos sonidos, ¿no? Fuertes y débiles.
A ver si acá tengo un vaso. Hace un sonido débil, ¿no? Es débil. Muy bien. Ahora sí. Ya entonces hemos visto los ejemplos. Vamos a trabajar de nuestro libro, la página 96, de nuestro libro de comunicación. Aquí está. A ver qué nos dice. Sonidos fuertes y débiles. Observa las figuras que hay. Hay un reloj despertador, un ventilador, un taladro que sirve para hacer hueco en la pared cuando queremos poner un clavo, ¿no? Trrr, suena fuerte, ¿ah? Una campana, un mosquito y un cepillo de dientes. Ustedes van a identificar las figuras cuyo sonido es débil y las van a pintar de rojo. Muchas gracias. Todas las que sean, muchas gracias. Todas las que sean sonidos débiles los pintamos de rojo. Por ejemplo, ¿cuál será un sonido débil acá? Puede ser el cepillo, no, es el cepillo, lo pinto de rojo. ¿Cuál más? El mosquito también porque zumba, ¿no? Y el ventilador, ¿no? También que hace un ruido también bajito. Porque si lo comparo con el taladro suena fuerte. Trrr, Dios mío. El despertador también. Rrr, y una campana también, casi parecido a esto, ¿no? Es fuerte. Entonces, volvamos. Los sonidos débiles los vamos a pintar de rojo. Y los sonidos fuertes los vamos a pintar de color amarillo. Esta hojita la desglosamos y lo pegamos en nuestro cuaderno de comunicación. Muy bien, sigamos. Les voy a enviar también esta hojita donde dice lee, escribe y colorea. Tenemos la imagen de suma. Ahí tenemos suma. Vamos a escribir toda esa palabra, ¿ya? Suma, para después escribir mamá suma, ¿no? Esa osa suma, mi osa suma, ¿no? Vamos a ver ahí. Susi suma también. Entonces vamos a escribir esta palabra. Listo, también va para nuestro cuaderno. Y otra hojita más para seguir trabajando, ya de nuestro libro también la página 111. Ya hemos estado trabajando con anterioridad las secuencias temporales. Acá dice, me preparo para salir. A ver, ¿qué estamos viendo acá? Que está nuestro amigo Flavio, ¿no? Se llama Flavio. Él está ya listo para salir. Pero ¿qué tiene que ser? Antes de salir, ¿cómo nos preparamos? Primero nos despertamos, ¿no? Nos despertamos, salimos de la cama, nos desperezamos, ¿no? Y luego de ahí, ¿qué hacemos? Nos vamos ¿a dónde? Al baño, ¿no? Miren cómo está su ropita, ¿eh? Todavía está con un polito blanco, ¿no? Entonces se va al baño, también ya él se peina, ya se lavó su cara. Y después, ¿qué va a hacer? Ya se aseó todo, se ha puesto su ropa y luego se va y se sienta a tomar su desayuno, ¿no? Después de ahí que se sienta a tomar su desayuno, cuando ya va a salir, se tiene que cepillar los dientes para que salga con los dientes limpios. Exacto. Entonces, me preparo para salir nuevamente. Número 1, ¿cuál será? Me levanto de la cama. Número 2, me peino. Pues me aseo, me peino todo. Número 3, ya estoy cambiado y me siento a tomar mi desayuno que mi mamita me ha preparado. Y número 4, después de tomar mi desayuno, nuevamente voy al baño a lavarme los dientes para salir con los dientes limpiecitos. ¿Vieron? Listo. Entonces, esta hojita también la vamos a desglosar y la vamos a pegar en nuestro cuaderno de comunicación. Muy bien, queridos niños. Ahora sí, eso sería todo en esta clase y ya nos vemos en la siguiente.